West Tripura Lok Sabha achukthaio India Alliance ni batainai Ashish Kumar Saha ni pirmungo pha salo Bishalgarh hatio khlaijakha rally. Manjakha India Alliance ni batainai Ashish Kumar Saha, kwcham montri okra Soumya Ranjan Barman, kwcham montri Banulal Saha no khobwi Congress tei CPIM ni kubun ojomarok. Kumar সাহা মহোদয় আপনাদের আশীর্বাদ চাইতে আপনাদের সামনে দিয়ে ধীরে ধীরে এগোচ্ছে। Rally ni yagulo khlaijakha lahar kuthum panda. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi phainai Lok Sabha chongbario India Alliance ni batainairokno kwbang vote mari bai kwplai khlaijaknani bagwi hasteni lukurokno kobokmung narwkha India Alliance ni batainai Ashish Kumar Saha. একটি প্রতিশ্রুতিও বাস্তবায়ন না করে দেশকে একনায়কতন্ত্রের পথে পরিচালনা করার যে ষড়যন্ত্র আজকে রচিত হচ্ছে, এর বিরুদ্ধে দেশের মানুষের লড়াই, দেশের বিরোধী রাজনৈতিক দলগুলি, 27টি দল জোট বেঁধে ইন্ডিয়া জোট গঠন করে এই লড়াইয়ে অবতীর্ণ হয়েছে। এই লড়াই গণতন্ত্র বাঁচানোর লড়াই, সংবিধানের যে অবমাননা হয়ে চলছে, সংবিধানকে বিলুপ্ত করার যে ষড়যন্ত্র, এই ষড়যন্ত্র থেকে দেশকে রক্ষা করার, সংবিধানকে রক্ষা করার জন্য লড়াই। Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.